jadi di sini gue lagi mau sharing tentang Arabian scale. Bukan. Gak tahu juga sih namanya apa ya. Tapi biasanya kan kalau lagi jamming tuh lu suka dikasih nada dari E misalnya. Ya kan? Habis itu kita ke F. Ini biasa disebut Virgian sih. Kalau gue biasa nyebutnya ini mainnya pakai E Virgian. Tapi orang biasanya ngerasanya nuansanya itu kayak Arabian gitu. Dan gue di sini pakai scale-nya E Virgian dominan. Jadinya lo bisa bermain-main dengan backing track itu dengan santuy. Kayak gini ya. Dari E setengah ke bawahnya. Sama. Udah ya. Terus maju setengah ke depan. Sebenarnya itu bisa lo kembangin lagi, tapi modelnya scale-nya main di situ-situ aja, nanti juga akan enak dan masuk sih kalau menurut gue ya. Thank you.